Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Царды хӕрзтӕй хайджын ут. Йӕ рӕстӕгыл ын арфӕ кӕнынц Берозты Алинӕ ӕмӕ Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, ацы къуыри дӕр дзаг уыдис ног ӕмӕ цымыдисаг хабӕрттӕй. Разы дӕн демӕ, Алинӕ, махӕн та фадат ис сӕ кӕцыдӕрты тыххӕй сымахӕн радзурын. Аидӕ, ног аз ӕрбахӕстӕг кӕны ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы ахаст куыд у? Бӕрӕгбон дзы цӕгъды мӕ зӕрдӕ уый дын зӕгъын, ӕцӕгдӕр афтӕ у, стӕй мӕнӕ акӕс-ма бӕстӕ урс-урсид адардта уыд ӕрдз дӕр йӕхи бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕй ӕвдисы, стӕй афӕстаг фондз азы ахӕм мит ӕз нӕ хъуыды кӕнын. Уӕдӕ зымӕгон спорты хуызтӕ уарзаг адӕм хӕрзаг цин кӕнынц, цъӕй мит рауарыд 70 сантиметры бӕрц. Афонмӕ уӕдӕ адӕм агуылф кодтой къахдзоныгътыл тезгъо кӕнынмӕ. Чи зоны, чидӕр цъӕймӕ рӕвдз кӕны, чидӕр та фынтӕй хъал у. Абон ахӕм мӕнӕ утренник иллюзи, зӕгъгӕ, нӕ зыдтай ахӕм боны тыххӕй? Нӕ зыдтон, фӕлӕ ӕз дӕр абон сбӕрӕг кодтаин, раст зӕгъгӕ, райсомӕй куыд ахъуыды кодтон, уый зоныс, эх, бӕргӕ зӕгъын, ныртӕккӕ денджызы былгӕрон фест. Арфӕ дын кӕнын. Афтӕ дӕр фӕуӕд дӕ бӕллицтӕ дӕр хорз сты, мӕнмӕ дӕр ис бӕллиц, нӕ дзуринӕгтӕм ма рахизӕм, уазджытӕ дӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Райдайӕм уӕдӕ. Райдайӕм. Ахсджиаг хъуыддагӕй райдайдзыстӕм. Интернеты сарӕх сты адӕмы сайӕг цӕстфӕлдахджытӕ. Фылдӕр хатт уыцы хабӕрттӕ фенӕн ис Телеграмы. Ноябримӕ абаргӕйӕ ахӕм цаутӕ нӕ уадзы проценты бӕрц фӕфылдӕр сты. Къӕрцхъус ут ӕмӕ ӕнӕзонгӕ ӕрвитӕнтыл ма ууӕндут, Алинӕ. Афтӕ, не, нал ууӕндын. Уӕдӕ Аидӕ цӕстфӕлдахджытӕ ӕмӕ ӕнӕраст митӕй хи бахизынмӕ сидтысты дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ ӕмӕ кувӕг лӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы цы ӕртыккаг съезд сарӕзтой, уым дӕр. Ӕрӕмбырд ӕм сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Уыдысты дзы кадӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕмбырды сӕйраг нысан у кувӕг адӕмы хъомылады фарстатыл кусын, кӕстӕрты хсӕн раст зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Уымӕн сын фадат ис сӕ организацийы арӕзты руаджы дӕр. Дзуары лӕггадгӕнджыты цӕдисы нӕй хицӕуттӕ ӕмӕ сӕйраг адӕм кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Алы архайӕгӕн дӕр йӕ бон у йӕ хъуыды раргом кӕнын. Уӕвгӕ, цымӕ цӕуыл цыд ныхас ӕртыккаг ӕмбырды? Уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ студийы уазджытӕ. Дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ Уарзиаты Анатоли, Ханайты Михал ӕмӕ кадӕггӕнӕг Хъалыгаты Батрадз сом азонгӕ уӕм семӕ. Уый зӕр хорз нӕ уазджытӕ, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат абон уый тыххӕй. Уый зӕр хорз. Уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр куы цӕттӕ кодтам нӕхи Алинӕ равдыстмӕ, уӕд ацы съезды тыххӕй куы фехъуыстам, уӕд ын уыдис ӕмбырд дӕр ӕй схонӕн ис, нӕ? Уӕд ын уыдис цӕдис. О, тынг ӕхсызгон ын уыди ӕмӕ цы у йӕ сӕйраг нысан, цӕмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуы, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕртыккаг хатт арӕзт ӕрцыд Анатолий, дӕ хорзӕхӕй. Дзуары лӕггадгӕнджыты цӕдис, уый арӕзт ӕрцыдис, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕс азы размӕ. Уыцы хъуыды ӕрцыди мыггӕгтӕм, уыди форм, зонут ӕй, иудзинад, зӕгъгӕ, хуынди, стӕй хуыны хуыйны хом. Йӕ уыцы ран равзӕрди дзуар лӕггадгӕнджыты цӕдис чи у, уый. Ӕмӕ фыццаг йӕ фыццаг ӕмбырд уыдис уӕртӕ Хетӕджы Уастырджийы бын. Йӕ уыцы ран баныхас кодтам, дзуар лӕггадгӕнджытӕ кӕрӕдзийы зонгӕ дӕр нӕ кодтой ӕмӕ цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарой, ой, стӕй нӕ кувӕндӕтты мидис цы у, куыд сӕм куывтой нӕ фыдӕлтӕ, куыд архайдтой, уыцы хъуыддӕгтыл йӕ уый тыххӕй уынаффӕ кодтам йӕ уыцы ран. Мӕ фыццаг ӕмбырд ахицӕн ис, нӕ къухы фыццагӕй дыккаг ӕхсӕн цыдӕртӕ гыццыл бафтыди, фӕлӕ йӕ дыккаг ӕмбырд та уыди уӕртӕ Дзӕвгъисы Уастырджийы бын йӕ уыцы ранӕй скодтам. Мӕ йӕ уыцы ранӕй, йӕ уыцы бонӕй мӕнӕ йӕ рӕджыйы съездмӕ йӕ уӕдмӕ сфидар кодтам дзуары лӕггадгӕнджытӕн сӕ куыст цы у, стӕй фысымтӕн цы куыст у, стӕй кӕстӕриуӕг чи кӕны, уыдонӕн сӕ бар цы у, уыдӕттӕ иууылдӕр дӕр сфидар кодтам. Вот, стӕй базыдтам бирӕ кувӕндӕтты цы куывтой, стӕй куыд кодтой, уыдӕттӕ иууылдӕр дӕр. Вот, стӕй бирӕ фӕкуыстам кӕстӕртимӕ. Кӕстӕртӕ чи сты, уӕртӕ студенттӕ, скъолаты тынг цымыдисӕй, кӕстӕртӕ нӕм тынг бирӕ и, ӕмӕ тынг цымыдисӕй архайынц. ууыл, цӕмӕй базоной нӕ куывдтытӕ цӕй тыххӕй уыдысты, нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕ куывтой ӕмӕ цы агуырдтой Хуыцауӕй, стӕй куыд изӕг ууыл тынг цымыдис сты нӕ кӕстӕртӕ ӕртӕккӕ. Афтӕ ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ бафтыди нӕ къухы цыдӕртӕ. Йӕ дыккаг, ӕртыккаг съезды мӕнӕ уынаффӕ рахастам афтӕ, цӕмӕй сфидар кӕнӕм дзуарлӕггадгӕнджыты цӕдис. Фидар та куыд фидар Германы Ханаты Михал нӕ фыдӕлтӕ дзуарлӕггадгӕнӕг уый ӕвзӕрстой халӕй. Хӕлттӕ-иу сыппӕрстой, ӕмӕ Хуыцау кӕй ӕвзары, йӕ уый хал-иу схаудта, ӕмӕ йӕ уый уыдис иу афӕдзы бӕрц афӕдзы фӕстӕ хъуамӕ ард бахордтаид адӕмӕй Хуыцауы ӕхсӕн ард хӕрын мӕнӕ нӕ адӕмӕй Хуыцауы хсӕн рӕстдзинадыл кӕй архайдзынӕн, зӕгъгӕ, уый ну, арды ныхӕстӕ уыдон дӕр сты абон сӕ нӕ дзурдзыстӕм ам. Афтӕ мӕ уыцы ардбахӕрды фӕстӕ уже дарддӕр хъуамӕ куыстаид, стӕй архайдтаид ууыл, цӕмӕй адӕмы кӕрӕдзимӕ сӕ ныхас бада, кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзи уарзондзинад сӕм кӕрӕдзимӕ уа, стӕй куырыхондзинад се хсӕны куыд уа, зӕгъгӕ, афтӕ. Куыд цыди куывды мидис? Куывды мидис, ӕрӕй мах куыд базыдтам, стӕй ортӕ суикцийы дӕр бирӕ материалтӕй уым дӕр фӕкаст ӕмӕ куывдӕн йӕ мидис уыди афтӕ. Нывонд-иу скодтой афӕдзы, нывонд чи у, уый-иу схастой афӕдзы дӕргъы, стӕй-иу ӕй уӕд уый фӕстӕ нывонд куы рхастой, цы бӕрӕгбонӕн, стӕй цы дзуары бын, уымӕй-иу куы аргӕвстой, йӕ уӕд-иу куывд райдыдта афтӕ хуызӕй. Куывдӕй кувинӕгтӕ цы сты, уыдон-иу хистӕрты раз ӕрӕвӕрдтой, хистӕртӕ чи сты, уыдон-иу сӕ скуывтой. Куывды фӕстӕ та ӕнӕмӕнгдӕр уыдис кадӕггӕнӕг. Кадӕггӕнӕг та цӕуыл кадӕг кодта? Кадӕг кодта ахӕм кадӕг, ӕмӕ адӕм цӕмӕй тыхстысты, йӕ ныхӕстӕ вӕрд уыдысты уым, стӕй цӕмӕ тырнынц, йӕ ууыл кодта кадӕг. Алы кадӕг чи уый дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ кодтой цӕттӕ, ныхасы мидӕг ын ныхӕстӕ ӕвзӕрстой, кадӕггӕнӕг чи у, уый сӕм хъуыста. Кадӕггӕнджытӕ фылдӕр-иу ацыдысты даммӕ, ӕхсӕрдзӕнты бын сбадтысты ӕмӕ йӕ уыцы ран кадӕгӕн йӕ мелоди, йӕ мидис йӕ уыцы ран хуыздӕр нымбады, зӕгъгӕ, афтӕмӕй уыцы кадӕг куы акодтой, уӕд-иу куывдӕй дарддӕр ноджыдӕр сӕ зӕрдӕты ныххызтис. Кадӕггӕнджытӕ зӕрӕдтӕ-иу афтӕ загътой, хъусты бахызти, уый диссаг нӕу, фӕлӕ кадӕгӕн йӕ ныхӕстӕ хъуамӕ йӕ зӕрдӕйы баззайой. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы куы баззайой йӕ ныхӕстӕ, йӕ мидис, уӕд йӕ уырдыгӕй уже, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, рогӕй рацыдис ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ уже йӕ цард чи у, ӕндӕргъуызон аивы. Ага, бамбӕрстам, Анатолий. Уӕдӕ мӕнӕ бафӕрсӕм нӕ иннӕ уазджыты дӕр, уыдон дӕр нын се нкъарӕнтӕ раргом кӕной, уӕ хорзӕхӕй. Уый та мӕнӕ кӕй равзӕрстам Ханаты Михалмӕ йӕхи тыххӕй зӕгъдзӕн. Зӕгъдзӕн, мӕнӕ куыд ӕвзӕрст, мӕ куыд кусынц, уый. Равзӕрстам, куыд мӕ абон рыййӕфтам, афтӕ зӕгъон, куыд кодтой нӕ фыдӕлтӕ, рагфыдӕлтӕ, уый может нал хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ма мын абон цы хъуыды кӕнӕм, афтӕ скодтам. Куыд бадзырдтам районы нӕхимӕ, район, зӕгъгӕ, Беслӕнмӕ газет дӕр ныффыстам, ныммыхуыр кодтам. Ахӕм ахӕм бон ӕрбацӕуӕд, ахӕм адӕм сӕ ныфс чи хӕссынц, сӕ хал сӕвӕрынмӕ, сӕ афтӕ нӕ мӕнӕ иунӕгӕй мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕ хал вӕрын. Афтӕ нӕ хъуамӕ адӕм зӕгъой, мӕнӕ хай лӕг, ирон лӕг лӕггад кӕны сыхы дӕр, ӕндӕр рӕтты дӕр ӕмӕ афтӕ. Мӕ дыууӕ лӕгӕй цыппар уыдысты, фӕлӕ дзы баззади дыууӕ лӕджы. Мӕ дыууӕ лӕджы хсӕн хал скодтам, куыд-иу кодтой, афтӕ къӕбӕл, къӕбӕл хуылфы сӕвӕрдтам фыст ӕмӕ дзы дыууӕ лӕгы ном ӕмӕ мах цауын. Ӕмӕ худы хуылфы, нымӕт худы хуылфы мӕ кӕстӕр хиуырдыгӕй систа. Куыд кодтой, ну, фыццаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ хистӕр бакуывта кувӕндоны. Афтӕмӕй спайда кодта. Фыдӕлты канонтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд. Михал, ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды хъуыды кӕныс, нӕ бӕллицтӕ дӕм ис ӕмӕ ныртӕккӕ равзӕрстой хал, сыппӕрстой дӕуӕн рауад афтӕ дӕ хъуыддаг ӕмӕ зӕгъ-ма мын, цавӕр бӕллицтӕ дӕм ис ӕмӕ дӕ бартӕм цы хаудзӕн ныртӕккӕ? Мӕнӕ сӕ Толик загъта, фӕлӕ ма мӕхӕдӕг афтӕ рауади, хъуыдытӕ нӕм гыццыл ӕндӕрхуызӕттӕ уыди. Нӕма сӕ ӕмбӕрстам, бындурӕй сӕ не мбӕрстам. Толик хистӕр у, сӕ хуыздӕр зоны. Йӕхӕдӕг сӕ рыййӕфта, йӕхӕдӕг уыцы бацыди бирӕ къорд азты размӕ. Ӕмӕ абон нӕ хъуыдытӕ афтӕ сты, мах нӕ фыдӕлтӕй хорзӕй нӕм цы уыди, уыдон раздахӕм. Бамбӕрстам. Уӕд Алинӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, уазӕг, дам, Хуыцауы уазӕг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цалынмӕ Батрадз дӕумӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ нӕм ис махмӕ, мӕнӕ тӕккӕ нӕ режиссерты уал афӕрсдзыстӕм, комкоммӕ бастдзинад Хуссар Ирыстонимӕ, ӕмӕ нӕм уырдыгӕй хъуамӕ комкоммӕ эфиры тӕккӕ адзурӕм Бететы Юриимӕ. Гъер кӕд ис бастдзинад, уӕд ын ӕй фехъусын кӕнут? Ис. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Юрий. Хъусыс нӕ? Уӕ изӕртӕ хорз мӕ дзӕбӕх изӕртӕ сӕвӕт алыхатт алы бон дӕр. Юрий, бузныг уӕд абон а-изӕр махимӕ кӕй дӕ, уыимӕ ды уыдтӕ мӕнӕ ацы ӕмбырды фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕцӕгдӕр цавӕрдӕр сӕйраг фарстатыл дзырдтаиккат ӕмӕ дзы дӕумӕ гӕсгӕ дӕхимӕ сӕйраг цы фӕкастис, стӕй дзы дӕхимӕ фылдӕр цы райстай ацы фарстатӕй? Ӕхсызгон мын у уыимӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдау, нӕ фыдӕлты хабӕрттӕ тымбыл-иу кодтой ныхасы, тымбыл-иу кодтой жуары, мӕ сыгъдау ссыди жуарӕй. Мӕ афтӕмӕй махмӕ дӕр, куыд ирон адӕм, махмӕ дӕр Хуссары фарс дӕр жуӕрттӕ тынг бирӕ ӕхсӕзсӕдӕмӕ ввахс сты. Мӕ алкӕмӕн дӕр ис адӕм, чи кӕсы жуӕрттӕ. Мӕ мах дӕр дӕм бететӕ, бететӕ сты Буржнисы хъӕуӕй, фӕлӕ ин смах заджысту тохзан ӕрыгон лӕппу саразы уыцы адӕмимӕ, фӕлӕ йӕ знон дӕр съездыл дӕр сӕ зырдтон, йӕхӕдӕг йӕ хуыцау фенын кодта Рекомы фӕстӕ мын, йӕхӕдӕг фенын кодта уӕларвон тыхтӕ. Мӕ уый фӕстӕ хъуыддӕгтӕ ссыдысты, ссыдысты хорзырдӕм. Мӕ мамӕ жуар мамӕ Рекоммӕ йӕхи бауагъта дыууӕ хатты кувӕг уыдтӕн. Мӕ хуызӕн ӕрыгон адӕммӕ нӕ хауы хуызӕн хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ афтӕ ӕрхаудта ацыдӕсты хуыцау хъуыддӕгтӕ. Мӕ стыр бузныг дӕн Толикӕй, стыр бузныг дӕн Михалӕй, афтӕ дзӕбӕхӕй ахуызӕн адджын ныхас фӕкодта. Мӕ размӕ хъӕуы кӕнын хъуыддӕгтӕ нӕ жуар дӕр йӕ рӕстӕджы уыди бӕласмӕ куывтам, бӕласы сури куывтам. Йӕ тых нӕ жуар дӕтты хъӕбулты мӕ лӕппуты. Мӕ ус мӕ лӕппу сын-иу райгуыры. Мӕхӕг дӕр уыцы фембӕлмӕ кодта Хуыцау. Мӕ йӕхӕдӕг ма мын шы фенын кодта. Фыдӕлтӕй сыдысты мӕ домджы огъуыст нӕй. Мӕ ӕз афтӕ рашыди, мӕ куы цыдтӕн, мӕ куы ракӕс-бакӕс кодтон, уӕд ын йӕ бынаты ссардтон мӕ лӕппутимӕ, мыггаг лӕппутимӕ балӕудыстӕм. Мӕ зынын кодтам мӕ сыппӕрдӕс, мӕ авд метры иуырдӕм, сыппӕрдӕс та иннӕрдӕм. Мӕхӕдӕг йӕ хуыцау фенын кодта кувӕн бынат. Мӕ уый фӕстӕ нӕ хъуыддӕгтӕ мыггагы фӕхуыздӕр сты, ӕмгомдӕр стӕм, жуарбон дӕр Цӕгат, Хуссары афтӕ кӕрӕдзи ӕмбӕлӕм, цин кӕнӕм кӕрӕдзи. Мӕ ӕвсы гъдау шы уыди Рекоммӕ, уышы гъдау талхастон, мӕхи хъӕумӕ Буржнисмӕ, мӕ кувгӕ дӕр, мӕ нӕсты мидӕг дӕр, мӕ къаз, зард, мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сымбӕлы адӕттӕ разӕ. Мӕ уый жуар йӕхӕдӕг жуар жуаршы бынат у. Жуар у уышы бынат кӕм слӕууӕм гом къахӕй, мӕ хуыцаумӕ бакувӕм. Бирӕ бирӕ дуа 11 азы размӕ нӕма махӕн дӕр нӕ жуӕртты ну ӕхсӕн шӕутӕ уыди, мӕ-иу кӕм-иу арахъимӕ бацыдысты, кӕм-иу ну этот фыз фос фос мидӕмӕ кодтой. Фӕлӕ Эринтӕккӕ нӕ карз жуары, джеры жуары табу йӕхицӕн гом къахӕй сӕвынч кусӕрттагимӕ, ӕртӕхӕбизынимӕ, бӕгӕнимӕ мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сыгъдауимӕ сӕвынч, мӕ кад кӕнынч Хуыцауы бынатӕн. Ерей, ды бафиппайдтай, ӕцӕгдӕр ома Хуссар Ирыстоны куыд зӕгъы Юрий, афтӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ххӕстгонд цӕуынц, кӕд алы ран нӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр хай адӕмӕн нӕ. Мах уымӕ тырнӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны кувӕндӕттӕ дӕр, Цӕгат Ирыстоны, дӕлӕ Лабӕйы кувӕндӕттӕ дӕр, Мӕздӕджы кувӕндӕттӕ дӕр, цӕмӕй иууылдӕр баиу уӕм, бакӕнӕм Хуссар Ирыстоны ӕртхуроны кувӕндон. Махмӕ зонгӕ дӕр ничи кодта, вообще дӕр ӕртхуроны кувӕндон ис ӕви нӕ, уый. Тынг бирӕ кувӕндӕттӕ дзы ис, ран стӕй дзы тынг бирӕ зондзинӕдтӕ Хуссар Ирыстоны. Мӕ та рохуаты мӕ ӕргом цӕмӕй уыдоны сӕ къахыл слӕууын кӕнӕм иууылдӕр афтӕ нӕ адӕммӕ, нӕ кӕстӕрты хсӕн. Рӕсугъдӕй фӕстаг рӕстӕг кувӕндӕтты арӕх вӕййынц дӕр ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕм афтӕ дарддӕр ӕмӕ куыд уынын, афтӕмӕй афӕстаг рӕстӕг фылдӕр райдыдтой адӕм хиуыл кусын, куыддӕр сӕ ӕддаг бакастӕй дӕр зыны. Ер куыд уӕм кӕсы, фылдӕр хъӕуы хистӕртимӕ ӕви кӕстӕртимӕ бакусын? Ома хистӕр кары адӕм нӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕй иу гыццыл хистӕр чи сты, уыдон. Уый уал бахатыр кӕнин раттӕм фарст. О, Юрий бафӕрсӕм. Хуссар Ирыстон фылдӕр хъӕуы бакусын, мӕнӕ уагӕвӕрд куыд и, зӕгъӕм, куыд хъӕуы цӕуын кувӕндонмӕ, куыд хъӕуы кувын. Кӕстӕртӕ ӕмбарынц? Мах кусӕм скъоладзаутимӕ, ӕвдӕм къласӕй 11 къласмӕ, ӕрзылдыстӕм къорд нын ис лӕппутӕн, мӕ сын Журӕм, куыд хъӕуы сыгъдӕг зӕрдӕ босӕм фӕкувын. Иу лӕппу ма мӕм сывӕллон ӕрбацыди мӕ фӕрсы: Уӕ хорзӕх хистӕртӕ, дам, цӕмӕй, дам, хъӕуы бакувын, цӕмӕй, дам, дӕ Хуыцау фехъуса донӕй, сӕнӕй, арахъхъӕй, дам. Мӕ сын мӕ гыццыл ӕфсымӕр Зӕрдӕйӕ бакувын дӕр джы ницы хъӕуы. Зӕрдӕйӕ бакув, мӕ нӕгъдау митӕ ма кӕн. Мӕ ма цы фӕнды бафтауын. Джеры жуар нӕм ӕз фондзмӕ ссӕдзмӕ ввахс уыди навестӕ, кӕми адӕм ӕрбадтысты. Мӕнӕ иу авдаз уыдчӕгӕн дузгӕйӕн фылдӕр уыцы навестӕ адӕм базыдтой мӕ сӕ систой. Мӕйры ныссӕуынч уырдӕм фӕкувынч, мӕ сӕ кувинӕгтимӕ дӕлӕмӕ рсӕуынч. Жуары бынмӕ Джеры жуары нал кувынч. Мӕ мӕ фӕнды чъегӕны скъуыды дӕр бахӕссын иннӕтӕм, кувынмӕ, кувӕндонмӕ хъӕуы ссӕуын кувынмӕ. Мӕ нозӕны бынӕттӕ ис ӕндӕр рӕтты, фӕлӕ хъуамӕ мах ма хъыг кӕнӕм кувӕн бынӕттӕ. Хъуамӕ сӕм басӕммӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ Хуыцауӕй ракувӕм, сӕмӕ сӕвӕм уый тыххӕй. Бамбӕрстам. Бузныг, Юрий, абон аизӕр нӕ ныхасмӕ ды дӕр кӕй ӕрбафтыдтӕ, уый тыххӕй. Кӕд ма Сӕрӕнбон бирӕ, Хуыцауӕн бирӕ амондджындзинад раттӕд. Бузныг. Бузныг. Уӕдӕ, Батрадз, ды дӕр нын раргом кӕн. Сымахӕн арфӕ кӕн Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, дыууӕ Ирыстоны баиу кодтат, мӕ амондджындӕр чи фӕци, Хуыцау сӕ йе мбал бакӕнӕд. Мӕнӕ нӕ кувӕг лӕгтӕ мӕ фыццаг съезды кой скодтой ӕмӕ йӕ уӕдӕй рынмӕ фендӕр сты нӕ дзуӕрттӕ, нӕ кувӕндӕттӕ ӕгъдауыл сӕм цӕуынц. Кувинаг Хуыцаумӕ хӕццӕ кӕны, карз нозты дзы нал ис, бӕгӕныйӕ кувынц, бӕгӕны скӕнынц Зӕдтӕ быны, йӕ быны мӕ еумӕ кувон кӕнын, цымӕ хорз мӕ уӕлӕ фал йӕ хъусын цымӕ кӕд гӕнӕн и фыццаг седмӕ цы цагъд бакодтон, еу сын акӕнон, кӕд гӕнӕн и уӕд. Хорзӕхӕй. Хуссармӕ Цӕгатаг Ирыстоны фӕсивӕды фыдӕлты гъдӕуттыл фидарӕй хӕцӕм. Кӕрӕдзи куы ныбарӕм ӕмзондӕй, нӕ иудзинад нусты цӕрдзӕн. Кӕрӕдзимӕ зӕрдиагӕй куы цӕуӕм, ирон фарн тыхджындӕр уыдзӕн. Нӕртон ӕгъдӕуттыл кадджытӕ куы кӕнӕм, нӕ иудзинадӕн айхъуысдзӕн йӕ ном. Уӕдӕ Хетӕджы Уастырджимӕ скувӕм, йӕ ӕххуыс алкӕд у ӕргом, куыд ой нӕ. фӕсивӕды алы ран уӕлахиз куыд уа нозтӕм амонджын нӕ зӕхх. Фыдӕлты фарн нӕ рухс сомбонмӕ хоны, Ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзимӕ нгом. Нӕртон ӕгъдау нӕ алкӕмӕй дӕр домы, Бӕрзонддӕр сисӕм Ирыстонӕн йӕ кады ном. Джер Уастырджи хорзӕх дӕр нӕ уӕд, Урс базыр сызгъӕрин кувӕндон, Кӕддӕриддӕр фӕсивӕд, хъӕубӕстӕ, Ирыстон йӕ бынты фӕцӕуынц ӕмӕ амонджын арфӕ куыд уой, цауын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уе гас цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Стыр бузныг уын. Ахӕм рӕсугъд, рӕсугъд куывдтытӕ айзӕлди нӕ студимӕ, Хуыцаумӕ фехъусӕн. Бузныг. Кӕстӕрты ахуыр кӕныс ды? Кадджытӕ кӕнын? Кадӕг йӕ куы фехъусай, мӕнӕ ӕмбырдты ӕмӕ нӕ цӕуыл цӕуынц, цӕй тыххӕй уыдзӕни куывд, йӕ уыдоныл куыннӕ хъуамӕ скӕнон ӕмӕ йӕ уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Уартӕ мӕ мады фсымӕр Хъӕлцийӕ райдай, ӕмӕ цы диссаджы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, йӕ уыдон рох нӕ кӕнынц лӕджы. Ӕз уарзын сӕууон хуры тынтӕ, куы рӕвдауы райсом ӕртӕх, Уӕззау ӕфсир зад хоры хуымтӕ куы фӕуасы сӕрвӕтӕй бӕх. Ӕз уарзын фӕндыры рог зӕлтӕ, куы базмӕлын кӕнынц мӕ туг, куы скафы мӕ риуы мӕ зӕрдӕ, куы фӕхуды амондджын дуг. Ӕз уарзын нӕ кадджын хистӕрты, сӕ бӕллиццаг зонды мӕ зард, нӕ райдзаст бӕрзонд урс хӕхты, кӕй номӕй фӕхӕрӕм мӕ хӕрд. Ӕз уарзын стъалыты хъазын, цӕхӕркалгӕ арвы цъӕхыл, нӕ хъалдӕтты худты мӕ зарын, нӕ арфӕйаг Иры зӕххыл. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уыдӕттӕ хъуыды хъӕуы, йӕ хистӕр цы дзуры, лӕмбынӕгӕй йӕм хъуамӕ хъусой, ӕрмӕнӕ Толик кӕй зоны, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕ хистӕртӕ уый нӕ зонынц ӕмӕ сӕ иннӕтӕн дӕр мӕнӕ сӕ сӕргълӕууӕгӕй сӕ сывӕрдтой ӕмӕ кӕм зын уыдзӕни Басина Толикимӕ кувӕг лӕг дӕн, ӕмӕ Хуссары, Ирыстоны иууылдӕр Басина сын уыдзӕни ӕмӕ куыд у ӕгъдӕуттӕ иууылдӕр кӕндзысты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хуыздӕр ацӕудзӕни хъуыддагмӕ кувӕг лӕг Куывдтытӕ сӕ бынатмӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕной. Уӕдӕ дызӕрдыггаг нал кӕнӕм съезды, стӕй съезды афтӕ хоныс дӕр бирӕ ахсджиаг фарстатӕ кӕй раргом кодтат, кӕй сбӕлвырд кодтат, ӕмӕ нӕ равдысты ацы хайы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕныны рӕстӕг дӕр уыйас дӕргъвӕтин нӕу ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй зӕгъат адӕмӕн, ермӕнӕ Афтӕ, мыййаг, исчи куы банхъӕла, ма съездтӕ, ӕмбырдтӕ бирӕ сты, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ дзырдӕй дарддӕр ницы, ома ницы кусынц адӕм. Дзырд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕмӕйдӕр бахахх кӕнын хъӕуы мӕнӕ дӕ кондӕй, хабарӕй ма афтӕ дарддӕр. Уӕ хорзӕхӕй. Мах дзырдӕй дзургӕ бирӕ кӕнынц, чингуытӕ дӕр бирӕ фыссынц. Фӕлӕ мах цы бауынаффӕ кӕнӕм, мах цӕмӕ тырнӕм, уый хъуамӕ кӕнгӕ дӕр скӕнӕм. Афтӕ. Мӕнӕ къухы цы бафтыди, мӕнӕ Беслӕны хъӕуы дзуары куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕры сӕвӕрдтам. Иннӕ дзуӕрттӕ, уӕртӕ Дыгургом, тетты чи кусы, уыдонӕн дӕр ну, бамбӕрстой, куыд гӕнӕн хъӕуы. Сӕхӕдӕг дӕр хорз зыдтой, фӕлӕ куыд гӕнӕн хъӕуы иумӕ кусын адӕмимӕ, хой. Ӕппӕты фыццаг махӕн нӕ тырнындзинад у хой, цӕмӕй кӕстӕртӕ чи сты, уыдон бамбарой ӕмӕ уыцы ӕгъдауыл ахӕцой ӕмӕ дзы диссаг уый у, чи дзы бамбары, нӕ, уый уже ӕндӕргъуызон адӕймаг свӕййы. Иууылдӕр ӕндӕргъуызон. Иу кӕцыдӕр ран бахатыр кӕнут, ну, ныхас кодтам кӕстӕртимӕ скъолайы. Ӕмӕ иу чызг разынимӕ афтӕ зӕгъы, Ердам сымах Хуыцауимӕ баст стут ӕмӕ, дам, нӕ зонут, ерыс цӕмӕн райгуырдтӕн, цӕмӕн хъӕуы нӕ ацы зӕххыл, зӕгъӕм. Мӕ йын ӕй куы бамбарын кодтам, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд ӕй ӕмбарын кодтой, ну, уый бирӕ дзырд у ам, фӕлӕ мӕ йын ӕй куы бамбарын кодтам, уӕд канд уый нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр ныдзӕм сты, басыпп сты, мӕ хъуыдыты аныгъуылдысты, цы диссаг ис, зӕгъгӕ. Афтӕ. Мӕ хойы ӕмбарын хъӕуы, гӕнын хъӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ кӕй хонынц мировоззрение, зӕгъгӕ, уыцы банкъарынад ацы дунейыл цӕмӕн дӕ, стӕй цӕй тыххӕй мӕнӕ бирӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ бакӕнай, бирӕ бахӕрай, бирӕ баназай, уый тыххӕй нӕ дӕ, фӕлӕ ам адӕймаг йӕ мидис уый у, мӕ ам цы равдиса, цы хъуыдытӕ райса, мӕнӕ телефонӕн йӕ флешкӕ куыд у, афтӕ уыцы информаци йеддӕмӕ дзы ницы баззайы, къодах баззайы зӕххӕй куыд рацыди, афтӕ. Иннӕ ацӕуы йемӕ, йӕ астральный телӕзӕгӕ кӕй хонынц, уыимӕ. Мӕ йӕ дарддӕр та йын уже бынат вӕййы афтӕ. Кӕд фыдгӕнӕг уыди, уӕд зындонмӕ, кӕд хӕрзгӕнӕг уыди, уӕд та уӕлӕмӕ Хуыцаумӕ. Афтӕ. Бамбӕрстам. Бузныг уын дӕ. Бузныг, Аида та мын ракаст. Зоны, цӕмӕй ракӕсын уый тыххӕй. Фӕзоны, кӕд ма искӕй исты фӕнд зӕгъын, махӕн ацы хай кӕронмӕ хӕццӕ. Зӕй цыбырӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ цӕуы ног аз, ӕмӕ нӕхъӕн Ирыстон дӕр амонджыны арфӕ куыд уой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Зӕдтӕ мӕ даудзыстӕм, кувдзыстӕм, хӕст цӕмӕй ма банцайа, алкӕмӕн дӕр йӕ бинонтӕ дзӕбӕх, нӕмаст, нӕниз куыд уой. Чызджытӕ чындзы куыд ацой, лӕппутӕ устытӕ куы рхӕссой ӕмӕ афтӕмӕй чындзӕхсӕвтӕ куыд айтынг уой ӕнӕхъӕн Ирыстоны. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг уын Иу ныхас ма зӕгъдзынӕн, гъе уый мӕнӕ ацы бынат чи у, ацы площадкӕ, уый мӕнӕ хицауадӕй афтӕ куы уаид, мӕн иу мӕй иу хатт ам куыд дзырды бар куыд уа, канд махӕн нӕ, фӕлӕ дзуары лӕггадгӕнджытӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр, ӕндӕрӕй дӕр афтӕ иу дыууӕртӕй ӕрбацӕудзысты ӕмӕ радзурдзысты, цы кусӕм, стӕй цы гӕнӕн хъӕуы кӕстӕртӕн, Адӕмӕй зоной. Цӕмӕй адӕм зоной, уый. Кӕд йӕ уый ба фӕнда хицауадӕн, йӕ уӕд хуыздӕр. Ӕндӕр ницуал зӕгъын. Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Дзӕбӕх ут дӕ бузныг. Айда, ӕрцыди та рӕстӕг рекламӕ. Ӕнӕ уымӕй дӕр нӕй гӕнӕн. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕсивӕдон центры уыдис ӕрвылазон ерыс «Ирон дӕн ӕз». Бацархайдтой дзы нӕ горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Алы хатт дӕр йӕ аразджытӕ вӕййынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ахуырады хайӕдты бӕрнон кусджытӕ, организацион-методикон центр ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад» уӕнгтӕ. Конкурс арӕзт уыдис цалдӕр къӕпхӕнӕй. Архайджытӕ хъуамӕ радзырдтаиккой сӕ мыггаджы райрӕзты, ирон адӕмы бӕрӕгбӕтты ӕмӕ ирон чындзӕхсӕвы сӕйраг ӕууӕлты тыххӕй. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг сты, алчидӕр сӕ йӕхи иттӕг хорз равдыста. Мах айзӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Алинӕ кӕй? О, ӕрбахуыдтам кӕй дын сӕ радзурдзынӕн, мӕнӕ мӕм фыст сты иууылдӕр. Нӕ уазджытӕ сты Айдӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор Бекъойты Алла, Дзӕуджыхъӕуы организацион-методикон центры методист Ӕгъуызарты Ивета ӕмӕ конкурс «Ирон дӕн ӕз» уӕлахиздзаутӕ Зӕгъойты Арсен ӕмӕ Кокойты Алан. Марат, нӕ? Ой, Марат. О, Кокойты Марат. Ис ма ӕртыккаг бынат чи бацахста, уыцы лӕппу дӕр, уый та у Гусаты Сӕрмӕт. Нӕ рӕдийӕм? Раст зӕгъӕм. Уымӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Ам нӕй, фӕлӕ абоны нӕ бантыст ӕрбахонын. Бузныг уын фыццаджыдӕр кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй уӕ кӕй рахай кодтат. Ахӕм конкурстӕ уӕддӕр сты ахсджиаг, куыд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ хистӕртӕн дӕр, уыдон дӕр сын уымӕн ӕмӕ цавӕрдӕр ныфс сты адӕмӕн. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Иветӕ, дӕуӕй уал райдайӕм. Конкурсы ахадындзинады тыххӕй дӕумӕ гӕсгӕ цас ахсджиаг у ӕмӕ йӕ сӕйраг мидисы тыххӕй? Конкурс «Ирон дӕн ӕз» бирӕ ӕзты дӕргъы арӕзт ӕрцӕуы иудзинады руаджы. Ӕмӕ скъолатӕ, министрады ахуырад ӕмӕ муниципалон ӕппӕт скъолатӕ, информацион центр, методикон информацион центр ӕххуыс фӕкӕнынц. Цалдӕр азы ӕртындӕсӕм скъолайы арӕзт ӕрцыди конкурс, ӕмӕ уыл хицӕнӕй йӕхӕдӕг алы радзурдзӕн. Фӕлӕ конкурсы руаджы сывӕллӕттӕ се ргом раздахынц рӕсугъд ирон ӕгъдӕуттӕм, нӕ фыддӕлтӕ нын цы ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уыдонмӕ, ӕмӕ сӕ цӕмӕй хуыздӕр зоной, цӕмӕй сӕ ноджыдӕр ма хуыздӕр бамбарой ӕмӕ абон царды куыд фӕзмой хистӕрты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, уый тыххӕй арӕзт ӕрцӕуы конкурс, цӕмӕй уарзой райгуырӕн бӕстӕ, мадӕлон ӕвзаг, уый тыххӕй аразӕм ацы конкурсты. Алла куыд скъолайы директор, зӕгъ-ма мын, фӕзыны кӕстӕртыл, зӕгъӕм, бацархайдтой ахӕм конкурсы, сӕхи хуыздӕр дарынц, кӕннод куыддӕр уӕзбындӕр райдыдтой сӕхи вдисын. Фӕзыны сыл? гӕсгӕ фӕзыны. Уӕдӕ куыд хъуамӕ ма фӕзына конкурсмӕ, цӕмӕй бацӕттӕ кӕна сывӕллон йӕхи, уый тыххӕй йӕ бирӕ бакусын хъӕуы. Мӕ йемӕ бакусы ахуыргӕнӕг, мӕ иу боны куыст нӕ вӕййы. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ бинонтӕ дӕр бирӕ бацайхӕрынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр ӕмбаргӕ дӕр свӕййы. Стӕй уымӕ гӕсгӕ сывӕллонмӕ гӕсгӕ иннӕтӕ дӕр сӕхи куыддӕр хуыздӕр дарын райдайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ Куыд дӕнцӕг сын вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн? О, тынг. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз конкурсы архайджытӕ фӕфылдӕр сты. Ӕмӕ конкурс скъолайы нал уыди, фӕлӕ йӕ хаст ӕрцыди галуанмӕ, Къостайы номхӕссӕг галуанмӕ. Ӕмӕ раст зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн хъӕуы, уымӕн ма уым фылдӕр фадӕттӕ у, фылдӕр, фылдӕр бынат дзы и. Ӕмӕ ацы хатт конкурсы йӕхӕдӕг дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ уыди архайджытӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ афтид архайджытӕ дзы ма уӕд, фӕлӕ ма сӕм чи фӕкӕсы, уыдон дӕр хъуамӕ фылдӕр уой. Ома, ӕвӕццӕгӕн, алы сывӕллонмӕ дӕр йӕ йе мбӕлттӕй исчи хъуамӕ уа, цӕмӕй йӕ фылдӕр уыной, сывӕллӕттӕ цӕмӕй фылдӕр уыной, куыд хъуамӕ уа аив ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон рӕсугъд куыд зӕгъон хъуамӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ нӕ фыдӕлты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ нӕ культурӕ нӕ ирон ӕвзаг афтиддӕр нӕ ирондзинад нӕ фӕлӕ и ӕгъдӕуттӕ дӕр ӕмӕ алцыдӕр хъуамӕ зоной. Стӕй сӕ сӕйрагдӕр, цӕмӕй кӕстӕртӕ ӕмбарой. Ӕрмӕст дзурой ӕмӕ зоной нӕ, фӕлӕ сӕ ӕмбарой, ӕнкъарой. Сӕ ӕмбарут сӕ сымах лӕппутӕ. Оман нӕ радзур, куыд архайдтай, куыд цӕттӕ кодтай дӕхи конкурсмӕ? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды арф ракӕнын мӕ ахуыргӕнӕгӕн, чи мӕ бацӕттӕ кодта ацы конкурсмӕ, Светлана Георгиевнӕйӕн. Зын нӕ уыди ацы конкурсы архайын, фӕлӕ тынг тыхджын архайджытӕ дзы уыди, фӕлӕ Уӕддӕр фыццаг бынат райстай. Мӕхи бирӕ цӕттӕ нӕ кодтон, ӕртӕ къуырийы бӕрц, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг бынат райстон. Бацархайдта ӕнтыстджынӕй. Уый дӕр ма зӕгъдзыстӕм, ды ахуыр кӕныс 45-ӕм скъолайы, нӕ? Цыппӕрӕм гимназы. А, цыппӕрӕм гимназы? О, дӕсӕм кълас. Ага. Ды та Дыууын ӕстӕм скъолайы. Дыууын ӕстӕм ага, скъолайы. Ӕмӕ ды та дыккаг бынат райстай. Нӕ мӕ куыд зонын, афтӕмӕй архайдтай талатӕ дӕ бацӕттӕ кодтой. Кӕцыдӕр ӕй зонын сылгоймаг. Радзур ма. Хиуӕтты кой нӕ кӕнӕм. Ого, нӕ хиуӕтты хионизаци нӕ уыдзӕн. Ма радзур, куыд бацархайдтай ӕмӕ цы у ахсджиагдӕр, зӕгъӕм, рамбулын, цы ӕви ӕвӕццӕгӕн ма кӕрӕдзи дӕр базонут, ӕмбалиуӕг дӕр кӕимӕдӕр ис гӕнӕн скӕнын ног дзинӕдтӕ базонын ахӕм конкурсты руаджы, нӕ? Фыццаг мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Танделаты Розӕн. Уый Хионизаци. Уый тынг бирӕ бакуыста мемӕ, цӕмӕй уыцы конкурсы бынат нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи дӕр архайды куы рцӕуӕн, уый тыххӕй. Стӕй рацагътат, уый тыххӕй нӕ архайдтам ӕмӕ нӕ иуылдӕр уӕлахиздзаутӕ суӕм. Нӕ, мах хӕларзинадӕй ӕмӕ мӕнӕ ӕфсымӕртӕ куыд стӕм, афтӕ уыцы ерысы фӕархайдтам. Мӕнӕ дӕ нын куы дӕттой фарстытӕ, уӕд фарстытӕ нын куы дӕттой, уӕд чидӕр хъуыды кӕнгӕ нӕ бадти йӕ хъуыдыты иуазтой мӕ Роза Борисовна дӕр бирӕ феххуыс кодта уыцы сывӕллӕттӕн. Йӕ бон уыди афтӕ скӕнын, мӕнӕ ерыс у мӕ ӕндӕртӕ не ххуыс кӕны, фӕлӕ ӕххуыс кодтам кӕрӕдзийӕн, ӕфсымӕрау ерыс кодтам. Куыд зонӕм, афтӕмӕй къӕпхӕнтӕ дзы уыди, нӕ? Ӕмӕ алы къӕпхӕны дӕр хъуамӕ хуыздӕр равдисай дӕхи ӕмӕ уӕд уыдзынӕ уӕлахиздзау. Куыд цыдис хабар, куыд раиртӕстат сымах, зӕгъӕм, ацы кӕстӕр уыдзӕн уӕлахиздзау, зӕгъгӕ? Фыццаг къӕпхӕн уыдис, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр базоной сӕ мыггаг. Мӕ алы мыггаджы дӕр вӕййы кадджын адӕм, фӕзминаг адӕм, ӕмӕ уыдоны кой дӕр ракодтой, сӕ мыггаджы историйы хабӕрттӕ нын радзырдтой. Дыккаг къӕпхӕн та уыдис ӕгъдӕуттӕ зонындзинад ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр тынг дзӕбӕх сахуыр кодтой, бацӕттӕ кодтой сӕхи. Рагацау зыдтой, цы фарстатӕ дзы уыдзӕн, уый, уымӕн ӕмӕ положенитӕ горӕты скъолатыл райуарӕм. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр зыдта, сывӕллӕттӕ дӕр зыдтой ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой. Стӕй ма дзы уыдис ахӕм фарстатӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ, алы хуызы бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ дзы алкӕмӕ дӕр ӕрхаудис иу фарста, иу бӕрӕгбон зӕгъӕм, иу ӕгъдау, ӕмӕ алчидӕр тынг рӕсугъд, тынг аивӕй радзырдта. Уымӕй йеддӕмӕ ма дзы уыдис сӕ аив аивдзинад, сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой. Чи фӕндырӕй цӕгъдын, чи дала фӕндырӕй цагъта, чи кафгӕ кодта, чи заргӕ кодта, чи аив дзырд дӕсны уыдис. Ахӕм конкурстӕ дзы уыдис. Цӕмӕй курдиатджын. Куыд зынӕм, афтӕмӕй нын бацӕттӕ кодтой сӕрмагондӕй цагъд, стӕй монолог дӕм ис, нӕ цавӕрдӕр? Скъуыддзаг. Скъуыддзаг, кӕс радзур ма нын ӕй, цавӕр уыимӕ ӕмбулгӕ дӕр ракодтай, не уыцы скъуыддзагимӕ, уым ма цавӕр скъуыддзаг уый ма нын зӕгъ? Къостайы поэмӕ Фатима скъуыддзаг. Нӕ режиссертӕ ис гӕнӕн, цӕмӕй нын бакӕса Арсен. Арсен, дӕ хорзӕхӕй уыдонӕн ӕй бакӕс. Сыст. Фатимӕ мӕ къона, фондз азы рацыд, уый та нӕ зыны, нӕ зыны нӕ Дзамболат. Хуыцауы ӕвдисӕн, ды йӕм цӕргӕ-цӕрӕнбонты ӕгъӕлмӕ кӕсис мӕ чызг. Развӕлгъау мӕлӕтыл цӕттӕ дӕн, цӕйнӕфӕлтау дӕу искӕмӕн радтон. Фӕлӕ мах ӕдых стӕм ӕгъдӕутты раз. Дам-думтӕ нӕ бацауӕрдтысты нӕдӕр мӕ урс хилтыл, нӕдӕр дӕ чызгон ӕфсармыл. Нӕхъӕнӕй йӕ не вдисӕм телевизормӕ кӕстӕ, уӕд нын нӕ рӕстӕг уыйас намоны, цӕмӕй нӕхъӕнӕй равдисӕм, уый тыххӕй. Стӕй Уый дӕр фаг уыди, цӕмӕй бамбарӕм, курдиатджын кӕй у. Цӕуылнӕ? Ныр та уӕд бар раттӕм Кокойты Маратӕн, нӕ мӕнӕн ацӕгъда. Цы цӕгъдыс, уый дӕр нын зӕгъ. Ӕз сӕгъдын Дзелаты Занзабахы кадӕг, иу куплет. Зылаты дзуар рӕсугъд моймӕ йӕ ӕрфӕндыд, моймӕ йӕ ӕрфӕндыд. Дзылаты бын зӕгъы нӕртон хъазт стынги, нӕртон хъазт стынги. Радӕй-радӕй семӕ фӕкафыд, радӕй-радӕй уӕдӕ. Фаутӕ мын февӕры, радӕй-радӕй уӕдӕ, ничиуал уӕндыд йемӕ кафын. Стыр бузныг. Бузныг, Марат. Ой, айда ортӕс дала фӕндыр дӕр куы ис. Абон музыкалон изӕр куыд бамбӕрстын афтӕ. Уый хъисын фӕндыр, уӕртӕ та дала фӕндыр. Дала фӕндырӕй дӕр Уӕд ӕз уыцы хабӕртты иууылдӕр зонын, тыххӕй ма арӕх вӕййын Маратимӕ. Йӕхӕдӕг ӕз дӕр ма ацӕгъдын йемӕ уӕртӕ ӕз хъисын, дала фӕндыр, хъисын алцыдӕр хабӕрттӕ Уый та нод нӕ равдыста ацы хай кӕронбӕттӕны та нӕ кӕндзӕн дала фӕндыр. Дызӕрдыггаг никӕмӕн у, Алина, ӕвӕццӕгӕн, телевизормӕ кӕсты дӕр бамбӕрстаиккой, цӕй тыххӕй райстой, фыццаг Фыццаг ӕмӕ дыккаг бынат, уый уымӕн ӕмӕ ӕцӕгдӕр тынг, мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, ӕрмӕст зонгӕ нӕ кӕнут, фӕлӕ йӕ уӕ зӕрдӕйы ӕмбарут, цы кусут, цы цӕгъдут, цы кӕсут, уымӕй сӕйрагдӕр ма цы ис, нӕ, Ивет, афтӕ нӕу? О, мӕн ма фӕнды зӕгъын, 12 архайӕджы уыдис, 12 лӕппуйы муниципалон горӕты скъолаты. Ӕмӕ се ппӕт дӕр равдыстой тынг, тынг хорз зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сын арфӕ кӕнын сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн, чи сӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Ӕнӕ ныййарджытӕй хъомыладон куыст гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Мӕнӕ афтӕ загътай, къӕпхӕнтӕ дзы уыди, нӕ ма фыццаг къӕпхӕн уыди мыггаг базон. Герой фыццаг аз уыди, афтӕ ви алы аз дӕр вӕййы. Ой, тынг ахсджиаг къӕпхӕн у мӕнмӕ гӕсгӕ. Алы аз дӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цымыдис фӕкӕнынц, куыд бирӕ базонынц сӕ мыггаджы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ афтид интернеттӕй нӕ зонынц, материал нӕ исынц, фӕлӕ ма хистӕрты дӕр фӕрсынц. Ӕмӕ хистӕртӕ йеддӕмӕ ма мыггаджы иннӕ хистӕртӕм дӕр ацӕуынц, ӕмӕ ӕрвадӕлтӕ дӕр, уыдон дӕр цыма сын радзурынц, мыггаджы цы цаутӕ вӕййы, мыггаджы цы рӕсугъд хъуыддӕгтӕ ис. Мӕ уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Ой, Зӕгъын лӕппутӕ фӕрсон, мӕнӕ куы бӕрӕг кодтат, уӕ мыггагӕй чи уыд, куыд уыдысты уыцы хабӕрттӕ, уӕд дзы исты ахӕм цымыдис уыди, зӕгъӕм, ахӕм конкурс куы нӕ уыдаид, уӕд ӕй сымах зонгӕ дӕр нӕ бакодтаиккат, зӕгъӕм, ахӕм адӕймаг уыд уӕ мыггаджы. Уыдис ахӕм цау, Марат? Зӕгъӕм, хъайтар. Хъайтар, зӕгъӕм, о. Бирӕ таурӕгътӕ базыдтон. Мӕ мыггаджы тыххӕй кӕцытӕ нӕ зыдтон, Тынг цымыдисаг мӕм фӕкастысты, фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ зыдтон, цыдӕртӕ зыдтон, фӕлӕ уӕддӕр алкӕмӕн дӕр хъӕуы йӕ мыггаджы тыххӕй зонын, ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр зонын хъӕуы, афтӕмӕй. Мӕнӕн мӕ мыггаг зонгӕ у аивады кусджытӕй, ома Кокойты Тӕтӕрхъанӕй ӕмӕ Агуындӕ. Стӕй ма мӕ фыдыфыд дӕр аивады кусӕг уыди ӕмӕ конкурсмӕ сӕттӕгӕнгӕйӕ уыдоны кой ракодтон. Мӕ сӕ уыдон уыдоны зыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тӕтӕрхъаны дӕр ӕмӕ Агуындӕ дӕр. Фӕлӕ уырдӕм сӕттӕгӕнгӕйӕ иу зӕнджинӕдтимӕ фембӕлдтӕн, ома интернеты ӕрмӕгджын нӕ уыди мыггагы тыххӕй. Ӕмӕ чингуыты дӕр интернеты цы ӕрмӕг уый уыди. Ӕмӕ уый тыххӕй, мыггаджы тыххӕй зынагурӕн уыди ӕрмӕг. Ма уӕд кӕй фарстай, хистӕртӕ афтӕ фӕрсгӕ-фӕрсгӕ? Петя цас куыст бакодта, Марат? Уӕдӕ базонгӕ стут, чи зоны, ӕмӕ бирӕ ног адӕмимӕ дӕр, нӕ? Ӕмӕ дзы кӕимӕдӕр афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ хорз ӕмбалиуӕг кӕнут? Хердӕр ма кӕрӕдзимӕ фыссут, куыд ын уыди? Райдайджыстӕм ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ӕмӕ базонгӕ стӕм, нырма нӕ къухы рӕстӕг нӕ бафтыди мӕ фылдӕр ныхас кӕнӕм кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ хиуӕт куыд загътон, уый разӕй тынг зӕрдӕхӕларӕй фӕархайдтам. Ирманы аивады кой дӕр скодтай, дӕхӕдӕг Марато дӕ Арсен дӕр диссаджы скъуыддзаг бакаст, фӕлӕ фидӕны та, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнут, цавӕр дӕсныйад равзардзыстут, уый дӕр, ӕмӕ мын цымыдисаг у, уыцы дӕсныйад цавӕр уыдзӕни? Нырма Нырма нӕма. Нӕ зонын. Марата та. Кӕд цӕуылдӕр хъуыды кӕныс, ома, мӕнӕ чи зоны уырдӕм, кӕнӕ ӕндӕр ранмӕ? Ӕз сӕк афтӕ хъуыды кодтон мӕ аивадон фӕндагыл ацӕуджынӕн, фӕлӕ ныр ныр дӕр хъуыды кӕнын, ома ӕрмӕст аивадон фӕндагыл нӕ, фӕлӕ чи зоны ӕмӕ юриспруденцийы фӕндагыл дӕр ацӕуон. Хуыцау куыд зӕгъа, афтӕ. Хъуыды кӕнын. Бамбӕрстам. Алла ӕмӕ Ивета, мах ма зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ацы къӕпхӕн ацыдис, дарддӕр та Дарддӕр цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Дарддӕр та уыдис муниципалон этап, дарддӕр та уыдзӕн ӕнӕхъӕн Ирыстоны иннӕ скъолатӕй дӕр, иннӕ районтӕй дӕр чи амбылдта, уыдонимӕ ерыс кӕндзысты. Фыццаг бынат чи рцахста, мӕнӕ Марат, зӕгъӕм. Иннӕтимӕ ерыс кӕндзынӕ? Ӕппӕт республикӕйы. Ӕппӕт республикӕйы иннӕ районтӕй дӕр чи рамбулдзӕн, Нырма нӕма фесты конкурстӕ районты, стӕй ерыстӕ ногӕй республиканон конкурс уыдзӕн. Куыд загътам, афтӕмӕй сӕйрагдӕр рамбулын нӕу, фӕлӕ ногдзинӕдтӕ базонын, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уыцы уарзондзинад ирон национ хабӕрттӕм нӕ дуджы уӕлдай ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕн уыдон зонын Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцыдӕр хъуыддӕгты зындӕр у, уымӕн ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ афтӕ гуылф кӕнынц размӕ. Бузныг уын сымахӕн уӕ архайдӕн, сымахӕн та фидӕны бирӕ бантысӕд. Бузныг, кӕд ма А, фӕлӕуу, дала фӕндыр дӕр ма, уый мӕ фӕцӕйрох кодта. Абон ӕнӕ дала фӕндырӕй куыд ӕй. Цай хъуысдзӕн нӕ студийӕ уый дӕр нын зӕгъ, цавӕр цад? Конкурсы куы архайдтам, уӕд ӕз сагътон зарыдтӕн же зарӕг Керчы бӕстӕ. Нӕ мӕ сӕ тыххӕй равзӕрстам Роза Борисовнаимӕ именно ацы зарӕг. Уый тыххӕй мӕ ныр хӕсты быдыры нӕ лӕппутӕ кӕй сты, аудыны кой ракӕнӕм. Керчы Ма тӕригъӕдӕй басузай, Ма мад мӕм нӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, Ды та мыл цы зыд ныккалдтай. Ма мад мӕм нӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, Ды та мыл цы зыд ныккалдтай. Атӕх-атӕх ды зӕрватыкк, Хӕхтӕн, быдыртӕн сӕ сӕртыл. Фехъусын кӕн мӕ мад, мӕ фыдӕн, се намонд фырты хабӕрттӕ. Мауал ма мӕн хъалмӕ кӕсут, Нал ӕрыздӕхдзӕнис уӕ фырт. Знаджы тӕвд нӕмыгӕй карз тохы фӕмард, Керчы быдыртыл ныгӕди. Знаджы тӕвд нӕмыгӕй карз тохы фӕмард, Керчы быдыртыл ныгӕди. Бузныг, бузныг. Патриотикон хъомыладдзинад. Стыр бузныг дын. Бузныг. Сау зӕгъӕт ме уыцы хабӕрттӕ тагъд рӕстӕджы куыд фӕуой. Стыр бузныг. Аид, куыд? Ер та, ӕвӕццӕгӕн, Алинӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм мӕн афтӕ сымахырздӕм, стӕй мын афтӕ фӕкӕсон, мен зӕгъа, Алинӕ. Куыд фӕдзурыс? Амаудӕй ногӕй Алинӕ. Ага. Куыд вӕййы дарддӕр? Реклама? Ӕвӕццӕгӕн, бузныг. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Сымахӕн дӕр бузныг, кӕй нӕ ӕрбахуыдтат. Алина, Ой, ой, дӕхи ног азмӕ бацӕттӕ кодтай? Ӕз цы дзурыс? Заз бӕлас дӕр ма сывӕрдтон, хӕдзар дӕр барӕсугъд кодтон, дӕ. Ирма Берозты Алинӕйы бӕсты зӕгъын хъуыд сӕрӕнты Тынг раст Алинӕ. загътай. Уӕдӕ дӕр рӕвдз дӕ ног азмӕ, мӕхӕдӕг та цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уый раст зӕгъгӕ нӕ зонын, фӕлӕ сабыргай мӕн дӕр райдайын хъӕуы цӕттӕ кӕнын, фӕлӕ чи зоны, мӕ рӕстӕг нырма ис. Ис, ис, ма тыхс. Айда ӕмӕ нӕ горӕт та цы рӕсугъд уый федтай. Бӕстӕ тӕмӕнтӕ калы, уӕлдайдӕр изӕргон. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рудзгуытӕй чысыл рухсытӕ ӕрттивынц. Иу ныхасӕй Дзӕуджыхъӕу дӕр цӕттӕ кӕны йӕхи ног ӕнкъарӕнтӕм. Дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц, мит куы рауары, уӕд адӕм ногӕй сӕхи сывӕллӕттӕй ӕнкъарын райдайынц. Хӕдӕгай Аида, куыд хъуыды кӕныс, цыма сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕттӕ кӕнынц сӕхи ног азмӕ куыд зӕгъыс? Афтӕ у, заз бӕлӕстӕ дӕр цӕхӕртӕ калынц, къухӕй конд чысыл дзаумӕттӕ дӕр сабыргай фӕцӕттӕ кӕнынц. Утренникмӕ дӕр, мӕнӕ зӕгъӕм, мах цӕттӕ стӕм. Цыма уымӕй хуыздӕр Аида, хуымӕтӕджы нӕ загътам рӕвдауӕндоны тыххӕй. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Дзӕуджыхъӕу 180-ӕм рӕвдауӕндонмӕ. Цӕмӕй нын равдисой заз бӕлас куыд рӕсугъд кӕнынц, уый фенӕм мах. Табуафси бакӕсӕм уӕдӕ ӕрмӕгмӕ. Ног азы бӕрӕгбон Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уарзондӕр вӕййы. Цӕттӕ йӕм фӕкӕнынц зӕрдиагӕй. Дзӕуджыхъӕуы 180 рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр сӕ назбӕлас сарӕзтой. Зымӕг нӕм ӕрбалӕууыди, мит ӕруарыдис. Сывӕллӕттимӕ миткъуыбӕрттӕй фӕхъазыдыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрды ӕрбалӕууыд мӕ афтӕ назбӕлас барӕсугъд кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ хъазӕнтӕ сын ӕрбахастон, хъазӕнтыл тынг фӕцин кодтой, куы сӕ ӕрбауыдтой, уӕд. Иди вот сюда. Держи шарик. Алыхуызон цырӕгътӕ, ирд хъазӕнтӕ, миты тыфылтимӕ назбӕлӕстӕ. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ ахӕм мадзӕлтты фӕрцы бахъӕлдзӕг кӕнынц сывӕллӕтты. Ног азы рагъагъоммӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ацы мадзал у тынг ахсджиаг. Бацархайынц дзы ныййарджытӕ, хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Иумӕ архайынц салварс саив кӕныныл ӕмӕ афтӕмӕй сӕ зӕрдӕты фӕзынынц бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц егъау концертон программӕмӕ дӕр. Астӕуккаг къорды хъомылгӕнинӕгтӕ Хуыбылты Ратмир ӕмӕ Чехойты Ацӕмӕз Митын Дадайӕн радзурдзысты назбӕласы тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Митын Дада, Митын Дада, цу нӕ малы Митын Дада, рахыз демӕ сывӕллӕттӕ саз бӕлас. Чи сахуыр сасадӕй, хӕхтӕ мӕ кӕд, чи йӕ ныббырд кодта, фӕлӕ фӕстӕвӕд. Уый ссад ныббайтыд, фӕлӕ та нӕм тахт, фӕзонӕм йӕ рады, къалзымӕг ӕртах. Бӕрӕгбонмӕ сӕхи зӕрдиагӕй канд рӕвдауӕндӕтты нӕ цӕттӕ кӕнынц. Горӕты байгом сты нӕзы бӕлӕстӕ ӕмӕ Ног азы армукъатӕ. Дзӕуджыхъӕуы дӕр Сӕрибары фӕзыл тагъд фӕзындзӕн Ног азы сӕйраг фидауц. Ӕлборты Алисӕ, Гӕджиты Георгий, Гӕджиты Давид сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Ой, Аида, раст цыма мӕхӕдӕг дӕр ёмттын рагӕпп-багӕпп теттӕ Уӕдӕ афтӕ сывӕллӕттимӕ куыстыл дзурдзыстӕм нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны хай дӕр ӕмӕ мӕнӕ цы хуызы. Мӕскуыйы стӕм хатт схорзӕхджын кодтой ӕппӕтадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ-ы» архайджытӕ. Сфӕлдыстадон ерыс саразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй конкурсы архай ахсджиаг у куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстонӕн дӕр ахъаз у мадӕлон ӕвзагӕн. Ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыдон та схонӕн ис ӕцӕг хъайтартӕ. Булӕмӕргъ фадат дӕтты ӕрыгон фысджытӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, хистӕр кары адӕмӕн та сӕ фӕлтӕрддзинад фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Мах изӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам уӕлахиздзаутӕй иу, журнал «Ногдзау» сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕимӕ. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Уый изӕр хорз. Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй ӕмӕ дын фыццаджыдӕр мах Алинӕимӕ кӕнӕм арфӕ. Арфӕ уӕдӕ. Стыр бузныг. Бузныг, уӕхӕдӕг дӕр арфӕйаг ут. кӕдфӕнды дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй махмӕ Диана Алинӕ афтид къухтӕй никуы рбацӕуы, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр йӕ разы йӕ къухы вӕййы ногдзау, дарддӕр та уынӕм чиныг дӕр нӕ, цы чиныг рауагътой ӕмӕ кӕй руаджы райстай диплом, уый. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын ӕй, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыди, дӕхӕдӕг бирӕ конкурстӕ аразыс, ерыстӕ сывӕллӕттӕн, уӕлдайдӕр сабитӕн, ныр та дӕхӕдӕг бацархайдтай ӕмӕ куыд дын бантыст? Афтӕ куы зӕгъынц, булӕмӕргъ, дам, ӕрыгон авторты конкурсы уыд. Ӕвӕццӕгӕн, чи мӕ феной фенхъӕл, Диана та уӕд цӕмӕ бацархайдта, фӕлӕ йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ мӕнӕ ацы аз ма мын уыд гӕнӕн, цӕмӕй бацархайон, ӕмӕ дзы бацархайдтон. Мӕ мын ахӕм стыр аргъ скодтой. Ӕвӕццӕгӕн, развӕлгъау мӕ уый зӕгъын хъӕуы, цӕмӕ мӕ бафӕндыд аргъӕутты чиныг ныффыссын. Ӕвӕццӕгӕн, уый искӕй бацымыдис кӕндзӕн, уый тыххӕй ма мын преми дӕр радтой мӕнӕ ацы чиныджы тыххӕй. Ай у аргъӕутты чиныг. Чи мын ӕй радта, уый зон мама. Роза ма ӕдзухдӕр вӕййынц дӕ чингуытӕ. Уымӕн та чи радта, уый зоныс? Диана. Яй у мӕхи аргъӕутты, мӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодтон, цы мӕхӕдӕг кӕй ныффыстон, уыцы аргъӕутты чиныг хуыйны Дианӕйы аргъӕуттӕ. Ӕмӕ йӕ истори тынг цымыдисаг у. Фарнон бадзурӕд уе ппӕтмӕ дӕр мӕхӕдӕг фыццаг хатт ныййарӕг куы сдӕн, уӕд мӕ тынг фӕндыд, цӕмӕй Аминӕйӕн кӕсон ирон аргъӕуттӕ. Мӕнӕн уыд ирон аргъӕутты чиныг, фӕлӕ дзы иу аргъау уыд ӕхсӕз-авд сыфы. Ӕмӕ сӕ цалынмӕ кастӕн, уӕд мыл йӕхӕдӕг кӕронмӕ никуы бахӕццӕ стӕм. Кӕнӕ мӕхӕдӕг фӕцӕйфынӕй кодтон, кӕнӕ сывӕллон бафынӕй, кӕнӕ стыхсыди мӕ нал ӕмбӕрста йӕ кульминаци цы у мӕ цы уыдзӕн йӕ кӕрон. Ӕмӕ афтӕмӕй куыддӕр мӕ бафӕндыд зӕгъын, цӕй мӕ кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ сывӕллон иронау дӕр дзура ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд уа, уый тыххӕй хъуамӕ йын дӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн цыдӕр уавӕртӕ саразай ӕмӕ цӕуыннӕ бацархайон мӕхӕдӕг. Ӕмӕ сӕ фыццаг фысгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ-иу сӕ ӕрхъуыды кодтон, ӕмӕ-иу сӕ афтӕмӕй дзырдтон. Ӕмӕ-иу ӕй афтӕ хъуыды кодтон иннӕ бон, сӕ тыххӕй дзырдтон, уый, ӕмӕ та мын афтӕ, мӕнӕ ма мын, зӕгъӕм, рувасы тыххӕй радзур, фӕлӕ мӕ йӕ кӕрон ферох и, цы йын дзырдтон, ӕмӕ Аминӕ, ды зоныс, Алинӕ тынг лӕмбынӕг-иу мӕм хъуыста, ӕмӕ та афтӕ, ма, мӕ знон афтӕ куы загътай, кӕдӕмдӕр фӕцӕйцыди. Мӕхи-иу ферох и Ӕндӕр кӕрон-иу рауад ацы хатт. Мӕ зӕнцӕй уӕдӕ мӕхӕдӕг сӕ мӕхицӕн фыссон ӕмӕ сӕ райдыдтон фыссын, цӕмӕй йӕ мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнон, цы зӕгъынмӕ дзы хъавыдтӕн, уый. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдта гуырын ацы чиныг, аргъӕутты чиныг. Ӕмӕ ногдзаумӕ куы рбацыдтӕн, уӕд иу дыууӕ азы куыстон, афтӕмӕй сӕ Музафермӕ ӕрбахастон ӕмӕ йын загътон, зӕгъ, Музафер, афтӕмӕй афтӕ мӕнӕ ис мӕм аргъӕуттӕ ӕмӕ кӕд ды зӕгъай ӕмӕ бӕззынц мыхуыр кӕнын, уӕд сӕ мыхуыр кӕндзыстӕм, кӕд нӕ а, уӕд ныхас дӕр дзы нӕй, ӕз мӕхи фыссӕгыл нӕ нымайын ӕмӕ сӕ нӕ мыхуыр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ мын зӕрдӕхӕларӕй, цӕстуарзонӕй загъта, ома, акусдзыстӕм ма цы люмӕ табуафси загъта курдиаттӕ ми, уый тыххӕй йын ӕз алхатт дӕр мӕ алцӕй тыххӕй дӕр фӕзӕгъын. Бузныг, цӕстуарзон хистӕр куы уа дӕ фарсмӕ, уӕд алцыдӕр ӕнцондӕрӕй у. Мӕ афтӕмӕй райгуырд ацы чиныг. Мӕн тынг фӕндыд фыццаджыдӕр мӕхи кӕстӕртӕн уарзын кӕнын ирон дзырд, фӕндыд мӕ, цӕмӕй зӕла нӕ хӕдзары, фӕндыд мӕ, цӕмӕй йӕ хъусой мадӕй. Уый тыххӕй мӕ алцыдӕр райдайы ныййарӕгӕй. Ныййарӕг цы ӕвзагӕй ысдзура йӕ сабимӕ, цы ӕвзаг рахӕсдзӕни царды. Мӕ мӕн тынг фӕндыд, цӕмӕй сӕ фыццаг ӕвзаг уа ирон ӕвзаг, уый тыххӕй мӕ мах ирӕттӕ стӕм. Фӕндыд мӕ, цӕмӕй йӕ уарзой, аргъ ын кӕной, дзурой йыл, хъусой йӕ. Ӕмӕ мӕ бон цыдӕриддӕр уыд, уый бакодтон, ӕмӕ мӕм гӕсгӕ рауади мын. Диана, гьер афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ гьер цал аз бахъуыди цӕуылнӕ раздӕр ныммыхуыр кодтай дӕ аргъӕуттӕ? Алинӕ, мӕнмӕ никуы уыд уыцы ныфс, стӕй мӕ никуы фӕндыд чиныг рауадзын. Ӕз мӕхи нӕ хонын абон дӕр фыссӕг. Ис бирӕ курдиатджын фысджытӕ, кӕцытӕ чингуытӕ уадзынц, ӕмӕ уыдоны ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын, уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагмӕ хъуамӕ ӕгӕрон тыхтӕм ныфс уа. Ӕз мӕхимӕ уыцы ныфс никуы ссардтон, стӕй мӕм афтӕ каст алы хатт дӕр, мӕ чингуытӕ хъуамӕ фыссой, ӕрдзӕй стыр курдиат чи рахаста, уыдон. Ӕз уыдонимӕ мӕхи никуы барстон, ныр дӕр нӕ барын, фӕлӕ ӕцӕгдӕр ӕз мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй алы адӕймагыл дӕр хъуамӕ хӕрзмӕ бӕлӕг уа. Ер мӕнӕн уыд мӕ у Музафер, мӕнӕн чи зоны, куы нӕ мӕ бауагътаид, ныфс мӕ куы загътаид, фӕлӕуу-ма, нӕ бакус-ма, нӕ дын бӕззынц, уӕд абон ды дӕ къух ӕндарыс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ай нырма кӕронбӕттӕн чиныг нӕу. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нырма сӕ цӕмӕй фенӕм нӕ цӕстӕй, уый тыххӕй сӕ рауагътам, цалдӕр йеддӕмӕ не сты. Ам ис 16 аргъау, нӕ? Ома ноджыдӕр ис аргъӕуттӕ? О, аргъӕуттӕ мӕм мӕ тынг бирӕ. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ма йыл бакусдзыстӕм, зӕгъгӕ, ме фылдӕрӕй. 16 дӕр бирӕ у. Бирӕ у, фӕлӕ ноджыдӕр фылдӕр уыдзысты. Ӕмӕ йӕ рӕз чиныг ӕз фед, ӕз дзы цы уынын, уый зонут. Мӕхи цы фӕндыд фенын, мӕнӕ ӕрыгон ныййарӕг куы уыдтӕн, уӕд уый мӕ фӕндыд, цӕмӕй уый цыбыр, ӕнцон ӕмбарӕн ӕмӕ сывӕллонӕн цымыдис. О, хъуамӕ афтӕ. Аргъау куы фӕкӕсӕм, уӕд мӕнӕн дӕр афтӕ вӕййы, ма зӕгъӕм. О, кӕронмӕ никуы фӕвӕййы раст зӕгъгӕ, мӕ уый сӕйрагдӕр у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чидӕр мӕнӕ даргъ аргъӕуттӕ чи фӕфыссы, уый та дӕумӕ гӕсгӕ, Диана, Ерманы афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм ныртӕккӕ, махуӕд цавӕр зондыл хӕст вӕййы? Ома, сывӕллон лӕмбынӕг кӕсдзӕн, хъусдзӕн кӕронмӕ? Уый дын мӕнӕн ӕз, ӕз мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кодтон, аргъау хъуамӕ даргъ цӕмӕн уа, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма уа. Цы уацмыс уӕд, эссе уӕд, радзырд дӕр, фӕлӕ сывӕллӕттӕн фыст аргъау хъуамӕ даргъ ма хъуамӕ уа цымыдисаг ӕмӕ цыбыр, цӕмӕй йӕ сывӕллон хъусгӕ дӕр ма, хъусгӕ дӕр ма бафӕллайа, стӕй куы зӕгъӕм, мӕнӕ скъоладзау кар куы уа, уӕд ӕй цӕмӕй йӕхӕдӕг кӕсгӕ дӕр бакӕна. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй та хъуамӕ уа цымыдисаг ӕмӕ цыбыр. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ йӕ сӕ дзурын дон мӕ чиныджы фӕндид мӕ, цӕмӕй афтӕ уа, цӕмӕй йӕ ӕрмӕст ныййарӕг ма куы фӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг кӕсой, уый тыххӕй бацархайдтон. Йе мӕнӕн ацы чиныгмӕ цы ис, сӕ кӕрӕттӕ сын айстон ардыгӕй аргъӕуттӕн. Уый та цӕмӕн хъӕуы? Ер, зӕгъӕм, мӕнӕ йӕ кӕсут уӕ бинонты, нӕ, ӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ сывӕллон хъуыды кӕнын дӕр зона. Уый тыххӕй мӕ ӕвзаг зонынады хъуыды кӕнын, уый фыццӕгтимӕ ӕвӕрд у. Ӕмӕ цӕмӕй хъуыды кӕнын зона, ӕмхицӕй кӕна ӕвзагмӕ, уый тыххӕй йӕ, зӕгъӕм, йӕ кульминацимӕ бахӕццӕ дӕ, нӕ йӕ апмӕ ӕмӕ йӕ дарддӕр йӕ хъуамӕ райхалай ме сывӕллон бамбара, нӕ судзӕни, бирӕгъ бахӕрдзӕни ӕви нӕ бахӕрдзӕн, тӕрхъус ӕви афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы ёй нӕй. Ере хъуамӕ дарддӕр сывӕллон йӕхӕдӕг ахӕццӕ кӕна. Мӕ мах ацы аргъӕуттӕй ногдзау скӕнӕм алхуызӕн конкурстӕ, сывӕллӕттӕ сӕ сӕхӕдӕг дарддӕр хъуыды кӕнынц, зӕгъӕм, цы уыди дарддӕр, нӕ? Ӕмӕ дзы ер мӕнӕн мӕ кӕронимӕ никуы баиу вӕййынц сывӕллоны хъуыдытӕ. Нырыккон сывӕллон ӕппындӕр ӕндӕр хуызӕн хъуыды кӕны. Ер махӕн куыд у сӕйрагдӕр, нӕ? Хъуамӕ хӕлардзинад, хорздзинад уӕлахиз уа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нырыккон сывӕллон бынтон афтӕ нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ мӕн уый тынг цымыдис кӕны. Куыдӕй уыны абон Чебакса уыцы саби? Диана, Уый раст зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕзбахатыр Калинӕ. Мӕнӕ ды хорз зондзынӕ, ирон театр, ирон цымы дзурныр ирон театр, ӕнӕуи театры дӕр куыд вӕййы. Ирон театры ма уац. Режиссер куыд фӕзӕгъы, зӕгъӕм, афтӕ ма фӕлтӕрдджын режиссер уадзы ма театрдзау дарддӕр ахъуыды кӕна, цӕмӕй сӕ иууылдӕр ныртӕккӕйы раз ӕрывӕрдзыстӕм, нӕ? Уыйадыл Эросы хъуыды дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Жанна, стӕй мадӕлтӕ зӕгъдзысты, кӕрон куыд уыди, кӕрон куыд уыди, мӕ та ног чиныг фӕзындзӕн, уым та уыдзӕн кӕронбӕттӕн. Сӕ кӕрӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ӕз афтӕ куы загътон, бакусдзынӕн мӕ уӕд сӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ сӕ сӕ кӕрӕттӕ сын ныффысдзынӕн, фӕлӕ сын ахӕм бар ратдзыстӕм, кӕмдӕр куыд хӕслӕвӕрд, афтӕ. Зӕгъӕм, иу цы ранмӕ йӕ бакс, дарддӕр та дӕ сывӕллонӕн бар ратт, ӕмӕ йыл хъуыды кӕнӕд. Фӕлӕ цӕмӕй автор куыд хъуыды кӕны, уый дӕр ӕмбарой, уый тыххӕй кӕрӕттӕ дӕр дзы уыдзӕн. Мӕнӕ сӕ нӕмттӕ дӕр куыд дзӕбӕх сты, акӕсон дзы кӕцыдӕрты. Чъынды мӕлдзыг Габо нӕмттӕ дӕр цы не федтай. Габо мӕлдзыг ном, Габо. Арсинка, уый арс нӕ? Тӕрсы. Дзураг Тути Туту. Уый та чи у? Тути? Уый попугай. А, Тути ома попугай. Ага. Лула мӕймӕ атӕхын куыд сфӕнд кодта. Рувинкӕйӕн планшет куыд ба... Уый нырыккон аргъау куыд балхӕдтой. Гули мӕ Шифи. Мӕнӕ ма кӕс, Бабе, Бибикӕйы уӕрдон. Федтай дзӕбӕх нӕмттӕ сты. Ныртӕккӕ Алинӕ ӕнӕуымӕй гӕнӕн нӕй, сывӕллӕттӕн сӕхи взагыл кӕмдӕр куы нӕ фыссай, уӕд ӕй нӕ бамбардзысты. Мӕ рухсагод Джыккайты Шамил афтӕ загъта, сывӕллонӕн фыссын зындӕр у, сывӕллон нӕ асайдзынӕ. Ер, зӕгъӕм, радзырд куы фыссай, мӕ цардӕй куы райсай, уӕд дӕ ӕппындӕр ницы хъӕуы. Куыд у, афтӕмӕй ӕрфысс ӕмӕ бӕрӕг уыдзӕни, цӕуыл фыссыс, кӕй тыххӕй, йӕ хъайтар дӕр ын фӕбӕрӕг кӕн. Ӕмӕ ды ам ууыл бакусын дӕр нӕ хъӕуы, цӕмӕй. цӕмӕй чи кӕса, уый дыл баууӕнда. Ды цыдӕр сау рахастай адӕмы размӕ. Фӕлӕ йе аргъауӕн та йӕ хабар гыццыл ӕндӕр хуызӕн у. Сывӕллонӕн мӕнӕ йӕ райдианӕй йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, нӕ уӕд ӕм дарддӕр хъусгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕни. Ӕмӕ ам чи фыссы, уымӕн йӕ разы ис бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрд. Ӕрмӕст ӕй о фысгӕ дӕр ӕй ныккӕ, фӕлӕ ма йын хъуамӕ ныв дӕр ныккӕна нывгӕнӕг афтӕ, цӕмӕй йӕ нырыккон сывӕллон цӕстӕй чи уарзы фыццаг нӕ, абон гаджеты, телефонтӕ уыцы хабар бакодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ фылдӕр кӕсын нӕ уарзынц, фӕлӕ уарзынц хъусын ӕмӕ мӕнӕ кӕсын ома кӕсгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ йӕм бакӕсын уарзынц. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй хъуамӕ ды фыццаг сцымыдис кӕнай алы хуызӕнӕй дӕр, нӕ йӕ нывӕй дӕр, стӕй йӕ тӕккӕ фыццаг дзырдӕй дӕр. Мӕ куы сразӕнгард кӕнай, уӕд ӕм хъусгӕ дӕр бакӕндзӕн, чи зоны, дарддӕр ма куы разӕнгард кӕнай, уӕд ӕй кӕсгӕ дӕр бакӕндзӕн. Махӕн абон Ногдзауы диссаджы уавӕртӕ конд цӕуынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр фыссой. Кӕд мын бар дӕттут, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, ацы бонты кӕронбӕттӕн скодтам нӕ фӕндзӕм литературон конкурс Ногдзаутӕн. Ацы аз ацыд фӕндзӕм хатт ӕмӕ та дзы бацархайдтой тынг бирӕ сывӕллӕттӕ Цӕгатӕй дӕр ӕмӕ Хуссарӕй дӕр. Хуыцауы фӕндӕй иннӕ къуыри сӕ схорзӕхджын кӕндзыстӕм. Ома, цӕмӕн хъӕуы мах уый? Мӕн куыд редактор, афтӕ зонын хъӕуы, нырыккон сывӕллон абон цӕуыл хъуыды кӕны, цы йӕ фӕнды фенын журнал дӕр, куыд фыссы. Мӕнӕ уырыссагау подача кӕй хонынц, подача информации, уый абон сывӕллон алкӕмӕй хуыздӕр кӕны, уый тыххӕй мӕ сывӕллон йӕ ӕмгӕртты уыны, семӕ ӕмдзу кӕны ӕмӕ иуырдыгӕй цыдӕртӕ рахӕссы. Ер, зӕгъӕм, мӕнӕ Алинӕ цы сӕргӕндтӕ бакаст мӕ аргъӕуттӕн, уыдонӕй фылдӕр цардӕй истдӕр сты. Нӕ мӕнӕ планшет куыд балхӕдта, уыдон мӕнӕ мӕхи сывӕллӕттимӕ дӕр баст сты. Мӕ мӕн тынг цымыдис кӕны. Гӕнӕн нын куы нӕ вӕййы, уӕддӕр ӕй скӕнӕм уыцы конкурс, цӕмӕй йӕ ӕз уынон, абон нырыккон сывӕллон чи у, уый. Уый тыххӕй мӕ йын ӕз фысгӕ дӕр кӕнын, ӕз ын йӕ ӕрмӕг дӕр исын. Махӕн нӕхицӕн дӕр, мӕнӕ куыд дзыллон фӕрӕзтӕ, афтӕ тынг стыр ӕххуыс у нӕ мыхуыры мӕ коммуникациты комитет. Мӕ бон уымӕн дӕр ӕнӕбузныг зӕгъгӕ нӕу, Габалты Мӕдинӕ алыхуызӕн уавӕрты дӕр сарӕзта, йӕ бон куыд у, афтӕ, цӕмӕй абон журналтӕ дӕр, газеттӕ дӕр цардимӕ ӕмдзу кӕной, размӕ цӕуӕм, алыхуызӕн мадзӕлттӕ аразӕм. Уымӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕй кӕд уӕлахиздзаутӕй нӕ ногдзауты уӕлахиздзаутӕ, уӕд сын арфӕ кӕнын ӕмӕ сӕ дыццӕджы хонын нӕ мадзалмӕ. Мах дӕр-иу ма ферох кӕнут, цӕмӕй мах дӕр сӕ фенӕм. Хорз, ӕнӕмӕнгӕй. Ну, Татьяна, тынг зын у абон мӕнӕ журналтӕ, газеттӕ, афтӕ дарддӕр адӕмы адӕмы хсӕн парахат кӕнын, ӕмӕ уый тыххӕй ды ӕгӕрон куыст кӕныс, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый дӕр ӕнкъарӕм, куыддӕр адӕмон журнал цыма у, ногдзау ныртӕккӕ кӕстӕртӕн афтӕ афтӕ мах ӕнкъарын райдыдтам, ӕмӕ зӕгъ ма мын, мӕн ацы аргъӕуттӕй та дон уарзондӕр кӕцы у? Ӕвӕццӕгӕн, Бибикӕйы уӕрдон. Цӕуа. Ма цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ тынг. Чъынды мӕлдзыг Габо дӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ гӕсгӕ цыма мӕнӕ царды кӕйдӕр федтон мӕ йӕ фӕлгонц уырдыгӕй ист у, афтӕ мӕм кӕсы. Алцыдӕр цардӕй ист у, алы аргъау дӕр ма. Науи сӕ фӕлвӕрдтай ма, зӕгъӕм, иннӕ кӕстӕртыл, ома сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕви нӕ, кастӕ сӕ ӕви ӕрмӕстдӕр Алы ермӕнӕ ацы чиныджы цы аргъӕуттӕ мыхуыргонд сты, уыдон иууылдӕр архайдтой Ногдзауы конкурсы, цӕмӕй сын сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг кӕрӕттӕ ӕрхъуыды кӕной. Ӕз сӕ уый тыххӕй нӕ ныббирӕ кодтон. Адон йеддӕмӕ нырма никӕцытӕ уыдысты конкурстӕ. Ӕмӕ адонӕн сӕ кӕрӕттӕм байхъуыстон, сывӕллӕттӕм байхъуыстон. Мӕнмӕ уый уый тыххӕй дӕр хъуыд, цӕмӕй йӕ бамбарон мӕхицӕн. Нырыккон сывӕллонӕй бамбардзӕни, цы йын зӕгъынмӕ хъавдтӕн ацы аргъауы, уый, стӕй цы хуызӕн цӕстӕй йӕм акӕсдзӕни. Ӕмӕ мын ӕхсызгон уыд, бирӕ сывӕллӕттӕ дзы куы бацархайы ӕмӕ сын алыхуызӕн кӕрӕттӕ. Ир зӕгъӕм, иу конкурсы йӕ бон у 10-20 сывӕллонӕн бацархайын, мӕ иууылдӕр алыхуызӕн кӕрӕттӕ скӕнынц уыцы иу аргъауӕн. Уый мӕн куыд автор мӕ куыд редактор афтӕ тынг цымыдис кӕны, уый тыххӕй мӕ йӕ ӕмбарын, нырыккон сывӕллонӕн цымыдисаг у, стӕй йӕ бамбӕрста. Ир афтӕ кӕд рауайы ӕмӕ иннӕ хистӕр бакӕсы, йӕхӕдӕг кӕсын нӕма зоны, уӕддӕр кӕсут ма, хъуамӕ сывӕллон банкъара нӕ, цӕмӕй йын йӕхӕдӕг кӕрон ӕрхъуыды кӕна. Уый тыххӕй ма видеотӕ сын куы фӕисынц, уӕд сывӕллон афтӕ вӕййы ӕмӕ йӕ ахуыр не скӕны, фӕлӕ кӕрон фӕдзуры. Мӕ йодӕттӕ мӕнӕн иуылдӕр сты ӕхсызгон мӕм хӕссынц мӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад. Диана, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕимӕ архайдтай, мӕнӕ ацы преми куы истат, уӕд уыди, нӕмӕг дзы уыдаид цавӕрдӕр уӕддӕр дзырддзӕугӕ фысджыты, нӕ? Уыдис дзы ӕмӕ куыд ӕнкъардтай Геросы хӕстӕ дӕхиуыл, уыдоны ӕмрӕнхъыл лӕууын, зӕгъгӕ? Нӕ дзы уыд. Адон ӕрыгон фысджыты конкурсы ӕмӕ дзы фӕлтӕрджын фысджытӕ нӕ уыд. Фӕлтӕрджын фысджытӕ кӕм уыдаид, ӕз уыцы конкурсмӕ нӕ бацыдаин, мӕ ныфс дӕр нӕ бахастаин. Мӕн гыццыл сайгӕ дӕр уый акодта, ӕмӕ дзы ӕрыгон фысджытӕ уыдзӕн, мӕ мӕ зӕрдӕ дардтон, се хсӕн мын аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Ӕмӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, Йай у Хуссар Ирыстоны сӕйрагдӕр литературон преми. Хорзӕхджын нӕ кодтой Мӕскуыйы нӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ бынӕттӕ. Цы бынӕттӕй Мӕскуыйы у. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Гасситы Знауырӕн, йой хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцӕуы ӕмӕ мыл кӕй баууӕндыдысты, мӕм ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй сын стыр бузныг. Ӕз ӕй зонын, тынг бирӕ адӕм дзы бацархайдта, уый чи зоны ӕмӕ чи зоны ӕмӕ гыццыл рӕстӕг рацӕудзӕн мӕ хуыздӕр банкъардзынӕн цы ӕрцыди, уый нырма йӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дзӕбӕх не нкъарын, уый тыххӕй мӕ иу хабар у, мӕнӕ журналы редактор дӕ, иннӕ хабар та у, куыд фыссӕг, афтӕ дын аргъ скодтой. Мӕнӕ урсагау куыд фӕзӕгъынц, ӕз куыд аванс, афтӕ мӕхимӕ исын, ерыл дарддӕр бакусдзынӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр кӕй мӕ зӕрдӕ дарын кӕй фӕцӕудзӕн цы чиныг райгуырауӕй. Ер, куыд загътам, афтӕмӕй дзы ӕрыгӕттӕн ис фадат бацархайын, стӕй ма кармӕ гӕсгӕ кӕдмӕ кӕдмӕ дзы ис бацархайын ӕмӕ Фынддӕсмӕ ӕнӕ Дыууиссӕдз азмӕ, дыууиссӕдз азмӕ кӕуыл цӕуы, о, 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 дыууиссӕдз аз кӕуыл цӕуы, уыдонӕн дзы ӕрмӕстдӕр Уыдон дӕр рыгӕттыл нымад цӕуынц, уадз ма афтӕ уа, уый хорз у, уый хорз у. Афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ ӕрыгон, ныр ӕрыгӕттӕ нымад сты, фылдӕр азтӕ кӕуыл цӕуы, уый нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг афтӕ бафӕндыд. Ӕвӕццӕгӕн, тыххӕй. Фадӕттӕ фӕфылдӕр кӕны цӕуылнӕ, уый дӕр хорз у. Чи зоны у, чи зоны у. Диан, гъер дарддӕр афтӕ загътай, ӕмӕ дын ис пълӕнттӕ, цӕмӕй дарддӕр чингуытыл ма бацархайдзынӕ, ӕрмӕстдӕр аргъӕуттӕ уыдзысты, нӕ? Ӕви ма уыдзӕн исты сусӕгдзинӕдтӕ? Мӕнӕ сюрпризтӕ кӕй фӕхонынц, афтӕ. Ир мӕн фӕндид, цӕмӕй ӕртӕккӕ спойлер дӕр уа, фӕлӕ хабар уый мидӕг у, ис ӕмӕ цыдӕр куы фӕзӕгъын, нӕ уӕд ӕппындӕр ницы рауайы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый куыд сусӕгдзинад, афтӕ баззайӕд. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕн уал мӕ бон у мӕнӕ ацы аргъӕутты тыххӕй дзурын. Нырма адон дӕр кӕронмӕ арӕзт не рцыдысты, ӕмӕ уал ӕз кӕронмӕ адоныл бакусдзынӕн. Ис мӕм тынг бирӕ хъуыдытӕ, Хуыцау нӕ дзӕбӕхӕй уадзӕд, фӕлӕ уыдон иууылдӕр уыдзысты ногдзау редакцийы фӕлгӕты арӕзт, уыдон иууылдӕр баст уыдзысты нӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, нӕ сывӕллӕттимӕ. Мӕн уырны, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, не рмахц ӕрхъуыды кодтам, уыдон, мӕн уырны, кӕй та дзы бацархайдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар сывӕллӕттӕ. Абон мах ногдзаутӕн нӕ литературон конкурсӕн хатдзӕгтӕ кодтам, уӕд та мӕнӕн ӕхсызгон уыд, 100%-ӕй йӕ куы райсӕм, нӕ уӕд дзы фӕндзай процентӕй, чи зоны, фылдӕр дӕр Хуссар Ирыстонӕй уыдысты архайджытӕ уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм хабӕрттӕ, мӕнӕн булӕмӕргъ дӕр, ногдзауты дӕр ма ма бирӕ алыхуызӕн литературон мадзӕлттӕ уыдон иууылдӕр сты иугӕнӕг хиды хуызӕн, нӕ мӕнӕ цӕгты хуызӕн. Мӕ уыдон хъуамӕ кӕной фылдӕрӕй фылдӕр, цӕмӕй нӕ ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ нӕ цӕмӕй фидардӕр кӕна ӕмӕ уыцы рӕхсӕн фӕуын ма уа, уый бӕрцӕгтӕ йыл бафтауа. Бузныг. Махай федтон, дӕ чиныгуӕртӕ ма ногдзауты ӕрбахастай, ӕмӕ уыдон та цӕмӕ равзӕрстай? Бузныг, бузныг, Алина. Мӕ зӕрдӕ дардтон, кӕй мӕ бафӕрсдзынӕ. Ууыл хъыг мын уыдаид ардыгӕй ацы мӕ ногдзауты Ма радзурон, да? Ӕмӕ мӕ дӕ кӕд бафарстайат, хъус. Ацы азы ӕнӕмӕнгӕй зонут, 165 аз сыхӕст Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕмӕ мах сӕрмагондӕй Мӕнӕ ацы номыр бацӕттӕ кодтам, ӕз уын ӕрбахастон уӕ дыууӕйӕн дӕр лӕвӕрттӕ. Чи зоны уӕм и, фӕлӕ адон хъуамӕ бирӕтӕ дӕр уой, бирӕгӕйттӕй дӕр уой хӕдзары. Ацы номыр ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у Хетӕгкаты Къостайӕн йӕ номимӕ. Махӕн уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъӕм, стӕй йӕ рӕнхъытӕ мӕнӕ иу боныгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ кой, фӕстӕ ферох уыдзынӕн, Уыдон раст нӕ уыдысты, мах ӕй нӕ рох кӕнӕм, мӕнӕ йӕм ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у, уымӕй архивтӕй дӕр ист ис цы ӕрмӕджытӕ, алцыдӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды равдисын, чи зоны нӕм чи кӕсы, уыдонӕй йӕ бирӕтӕ нӕ исынц ногдзау. Зӕгъӕм, мӕнӕн йӕ цардвӕндаг мӕнӕ ахӕм хуызы равдыстам, нывты хуызы. Ома йӕ сывӕллонӕн ӕнцонӕй ӕвдисӕм, цӕмӕй йӕ зона. Зӕгъӕм, адон та сты йӕ къухфыстытӕ, цӕмӕй йӕ уыной нырыккон сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ ацы хъазтӕй иу ахъазут уӕ дыууӕ дӕр. Ам йӕ ӕмдзӕвгӕ, о, ам йӕ ӕмдзӕвгӕтӕй мӕнӕ ис фӕрстытӕ, мӕ сыл дзуапп раттут, мӕ сыл куыд дӕттат дзуапп, афтӕмӕй кӕронбӕттӕнмӕ бахӕццӕ уыдзыстут мӕ уӕлахиздзаутыл нымад уыдзыстут. Мӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ йе мдзӕвгӕтӕ мӕ дзы дзырдтӕ фӕуагътам, дарддӕр сӕ хъуамӕ уӕхӕдӕг ссарат. Цы дзырдтӕ сты, уый мӕнӕ ам бынӕй фыст сты мӕ бацымыдис уӕ кӕндзӕн мӕ афтӕ дарддӕр мӕнӕ Къоста нывты, ацы ӕмдзӕвгӕтӕ та ныффыстой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг Къостайӕн йӕ цытӕн, йӕ номӕн ӕмӕ мӕм гӕсгӕ иу дӕр сымахӕн уыдзӕн цымыдисаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕм, Нары хъӕутеттӕ ӕркӕсут уӕм лӕмбынӕг, уый Алинӕ дӕуӕн, уый та Аидӕ дӕуӕн. Диана, мӕ ног азмӕ ницы уыдзӕн цӕттӕ, мыййаг? Ног азы бӕрӕгбонмӕ, ома уый тыххӕй зӕгъынмӕ хъавын. Бӕрӕгбон номыр. Райсдзыстӕм ӕй абон райсомӕй райсдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕ нын у. Абон мыхуыргонд ӕрцыд, йӕ хъӕуы байуарын чи рафыста, уыдонӕн ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй хъуамӕ феной. Ӕмӕ ма мӕн кӕд рӕстӕги, уӕд мӕ фӕнды зӕгъын цалдӕр минуты. Фаг нын у, цӕмӕй йӕ зӕгъон ӕмӕ басидон, чи нӕм кӕсы, уыдонмӕ. Цалдӕр боны ма баззад, мӕ фӕуыдзӕн рафыссыны рӕстӕг. Алкӕмӕн дӕр уӕ ис гӕнӕн, цӕмӕй рафыссат журнал Ногдзау, мӕнӕ ацы къуырийы кӕронмӕ мӕ рафыссут. Цы хорз фарста радтон, Надя. Алина аргъ дын нӕ аргъ. Бузныг дын, бузныг. Кӕронбӕттӕны ма нӕ фӕнды бафӕрсын дӕу, Диана, ног аз цӕмӕн хъӕумӕ кӕсыс? Иу бон ма мӕ чидӕр фарста, ӕмӕ афтӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ цы зӕгъдзынӕн, уӕддӕр ӕй загътон, ӕмӕ афтӕ загъта, уый, дам, цыдӕр хуымӕтӕг ныхӕстӕ, хуымӕтӕг дзуапп радтай, фӕлӕ уый хуымӕтӕг дзуапп нӕу. Ног аз дӕр ӕмӕ ацы аз дӕр ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй дуне ӕрсабыр уа, цӕмӕй чи кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, абон Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕны, уыдон сӕрӕгасӕй сӕ хӕдзӕрттӕ ссарой. Ӕндӕр мӕнӕ зӕгъон глобалон цӕуылдӕр хъуыды кӕнынмӕ мӕ цыдӕр хъӕуы. Алин, Алина, Аида, ер мын афтӕ куы зӕгъиккой, мӕнӕ зӕгъӕм, ногдзау дӕр ныууадз, фӕлӕ фӕуыдзысты ацы хабӕрттӕ ма алчидӕр йӕ хӕдзармӕ ссӕудзӕн, уӕд ӕй ныууадзин, хъуыды дӕр нӕ кӕнин. Ома, иумӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр мӕнӕн абон ницы, цӕмӕй чи кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый йӕ дзӕбӕхӕй йӕ хӕдзары фена ӕмӕ дуне фӕсабырдӕр уа. Сазгъӕд, бузныг дын, Диана, бузныг. Абон та барсугъд кодтай Бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ равдыст дӕр кӕронмӕ рхӕццӕ. Бузныг, айзӕр нын рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ нӕ информацион службӕйы кусджытӕн дӕр уыцы хӕсыл стырзӕрдӕ нӕ уыдзысты. Йӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ эфир рохтӕ уыдонмӕ адӕттыны афон хӕрзизӕр ут. Ӕнӕнизы ма уыл ӕнӕмаст бонтӕ кӕнӕд, хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.